nagpahayag na presidente, hit iya kangalas, hining diri na po puy-puy nga issue nga himangrawon hiton korupsyon dinhi ha Pilipinas. Kay nagyakan na presidente liwat yan nga ini kuno nga korupsyon, nasa ring corruption is the worst of all sins. Ang pangawat daw it pinaka-grabe hiton mga sala. Sanglit siring niya dapat diri ini palabyon ngan diri ini sadang bali warayon. Mao pay good man nga nangangalas na ito na atong presidente. Kaya kamaturan kung manunumdum kita didan iya State of the Nation Address Hulyo 2025. Binuliwan niya ini nga mga pulong nga nasiring mahiya naman kayo. Yan naliwat. Harani o sa katuig anhin magos, iton iya pulong nga binuliwan, corruption is the worst of all sins. Ini kasangkayan, tikang mismo nga mga pulong hiton aton presidente. Pero, Sir, Mr. President, labot siguro hini nga mga pulong kinahanglan og napapanahon na para makit-anit mga Pilipino iton aksyon. Di ba? Kay kung kutob la kita puros la pulong, itawag hini, siring pet mga bugoy, siring pa mga ligid-ligid, hal-hal. Kinahanglan may ada aksyon. Last year, antes magpasko, may saad ang presidente nga magpapasko ang mga dagko nga mga isda haprisuhan. Waray natabo. Hasta nga daya na naghihinurulat pa it publiko nga makakita nga ang mga dagko nga mga isda magkaka-prepreso. Tama gud man nga it presidente maaringit na kay hasta gamit publiko napupungot na. Sanglit Mr. President, labot itong pulong, tugbangan na, panahon na, nga aksyonan na. Ini nga problema hit korupsyon dinhi ha aton nasyon.